Amma atçıgıya kihi uonna ayımnyı. Aqtığlar, ıstatıyalar, etiler. Saqa sirinägi kinige izdательствота Якутскай тыһынча 975 сыл. Анимпадис Иванович Софронов. Одоң-додоң өйдөһүннер. Күһүн аайы биһиги ханнык эмэ бай хотонун буларбыт. Оттон быйыл амма үрдүк сыырыгар чөкөллөн турар, бэйэбит балаҕаммытыгар кыстаабыт, жоллоох дьылбыт эте. Өссө биэс көстөөхтааттаттан от сии киирбит соппуруонаптар жукаахтаах ыл буолбуппут. Тыһынча 916-17 сыллааҕы кыһын. Жукаахтарбыт уруккута сение ыал, аҕалара эрдэ өлөн улаханнык жадайбыттар буолан баран билигин дамааны дьон ахсааныгар сылдьаллар. Онон биһиги бэйэбит табалагаммыт дуомугар хаҥас диэки саҕаллан биэрдибит. Жукаахтарбыт ийэлэре настааччыя, этер тылын иһитиннэре үөрэммит киһи быһыытынан эремнилээхтик күөрэлдьитэн саҥарбыт томтоҕор хоҥоруулаах үрдүк уҥуохтаах хатыҥыр эмээхсин. Кини алта кыыһыттан түөрдэ араас нэһилиэктэр орто ыалларын толуу хотуттара буолбуттара ырааппыт. Бэйэтэ уон бэстээҕ алталаах икки кыра кыыһын уонна сүүрбэтин саҥардыы ааһан эрэр соҕотох уулун кытта хаалбыт. Икки кыыстан арыый аҕата, дьэбдьиэй, им-ним лэппирдээн сылдьан дьиэ үлэтин соҕотоҕун үлэлиир. Оттон балыс кыыс мыккыйа диэн тапталлаах ааттаах оһоҕос түгэҕинээҕи оҕо сүр имигэстик куяабылланан сылдьан талбытын саҥаран чаҕаарыйар күлэр оонньуур. Үйэ аҥаарын аннараа өттүгэр ыраах тыа оскуолатын төрдүс кылааһыгар үөрэнэр уончалаах уол эрдэхпинээҕи кэми мин билигин үксүн үдүк бадык өйдүүрүм чахчы. Ол эрээри тус-туспа түбэлтэлэр мүнөйбэр туохта сылтаҕа сыдьаана суох олус чуолкайдык хатанан хаалбыттарын бэйэмдэ киһиибин. Биирдэ тоҕора оһохпут уота ордук күскө күлүбүрээн умайбыт, бэйэбит бэркэ сэргэхсийбит киэһэбитигэр настаачыа эмээхсин кэтэҕэриин оронтон уот кытыытыгар сүүрбүтэ буолан бэдьэҥэлээн иһэн «Чэй киппиэл, лэппиэскэ пэспиэл» диэн нууччалыы чоргуйбута. Тугара аахпытын суруйбутун өйдөөбөппүн да кини арааһа кыралаан нууччалыы билэр киһи эбитэ буолуо. Биир сарсыарда жукаахтар икки остоолунан чэйдии олордохторуна быраатын биһикки хоонньоһон сытаммыт көхсүбүтүнэн үтүрүһэ оонньоотубут. Улагаа сытар киһи кини балаган эркиниттэн тирэнэн баран эмискэччи тыллан кэбистада мин сыбыс сыгынньаҕын сиргэ таралыйа түһээт. Ороммор төттөрү ойон тахсан суорҕаммынан бүрүнэ оҕустум. Мыккыйа күлэн тыбыырбахтаан иһэн ах баран хаалла буойулунна быһыылаах. Аҕам саҥата кыыһырбыта буолан: бу дьон мэниктэрэ тугун сүрөй доҕор» диэтэ. Ийэм, суорханнарын элээметин бүтэрдилэр диэн бэт холкутук белиэтээн кэбистэ. Биир киэһэ, дьон сыппытын кэннэ өһөн эрэр уоту одууласпытынан оһох хаҥас чанчыгар сукуллан олорор дьэбдьиэни, ийэтэ хаста чараас тымтыгы холбуу тутан баран көхсүгө охсуолаан сабырхатта. Уонна оронугар төннэн иһэн долгуйбут куолаһынан: «Ити баар, эниэхэ, тоҕо мээлэ төттөрүлэһэ олороҕун» диэтэ. Суоҕа баара биллибэккэ үлэлээн букунаһа сылдьар эрэйдээх, туохха буруйдаммыта эбитэ буолла. Биирдэ минэһэм ноноох миитэрэй бэт көрдөөх оҕонньор оонньоон мыккыйаны бускуя диэн ыҥырбытыгар настаачыа эмээхсин өһүргэнэн бускуйуу куһаҕан өйдөбүлүн туһунан наһаа боччумнаахтык саҥаран күөрэлдьиппүтэ. Кинилэр биһиэхэ эрдэ күһүн көһөн кэлбиттэрэ. Аҕайах хоноот ийэм ханнэрэ барбытын кэтэһэн дьиэ таһыгар сылдьаммын көрбүтүм, үүт уурар умуһахпыт үрдэ бүтүннүү сиҥнэн сытар эбит. Мин соһуйуу бөҕөнү соһуйан балаҕаҥҥа көтөн түһэммин эппиппэр настаачыа эмээхсин мыккыйатыныын таҕыстылар. Кыыс туга эрэ айманан эрдэҕинэ эмээхсин харытыттан харбаанылаат дьиэҕэ сиэтэн киллэрдэ ол киирэн муҥатыйан суламмыт саҥата иһилиннэ. Тулаайах дьон буоламмыт эҥин араас дьиэлээх уоттаах ыалга жукаахтаһан муҥнанан эрдэхпиттии. Ити уол умуһа үрдүгэр тахсан эккирээбитэ буолуо. Уонча чабычах үүтэ бүтүннүү үлтү баттаммыт киһи кими туохха уорбалаабат буолуой. Кыһыныгар эмээхсин биир сөмүйэтэ көрөр ыарыы буолан олус муҥнанан баран саҥардыы үтүөрэн иһэн таҥараҕа тиксээри хаста хонукка ыалга олорон хараланна.
Kini sarсын taŋaraga tiksen bir sıllaaga nýytyn buruyun rastanary, üýeren çepçän oloron, men oskolattan kiitbippin bert eýagastyk görsen erdegine jonuttan iljit kelle. Kyrjagas ынаga bölüýün kotoňňa turan ullugun tostu tühen kebispitiger emäksini ňyrbyttar. Emi tulaýok jon bolanlar eňin aras jeelä gowatda gylga jukaaqtahan muňnanmytlaryň tuhunan muňatybytynan baraqtaata. Uonna maa beelääq jeelä gowatda kotun kurduk kontoňnuga nonaaq kiýite diyen miniyebin komuruyda. Onu hataattattan kiira sıljarmalar dur miiterey diyen ogonyor kömüskehen turda. Ol ereydäq kuhagan jetinden albynnan eýigitden kuortam kuttaran kontoňnaata duwa. Jühün kohulaabut boolagyn. Ütüye jeelääxterge olur bokka kini kuhagan balaganygar togo simillibikkini kiniler etispektään ıllılar. Emäksin tönnön ınağı salqaabıttara tuğara jibe ıırıttan ullugun uňuga bütünny mas köbülün kurduk kürgenniktenen qalbuta bulgu barbu debit. Bihigi kuhagan balagammut buruya soğuk bolan tağısta. Emäksin ınağıttan meleyen taŋaraga tiksibekke urukku anyıtın ırastanıqtağar boluq mineyebin qohulan molordur ogonyor kıtta etihen saŋa ikke anyını ebinen ulahannyk munçaran sırıtta. Emäksin sogotoq uola mileti soppuronap, jibe sogus kihi. Ködöňnäbit kyrjagas magan atınan nedeleğe birde ot diýenkeler, onna nar kenige ağar. Niva, Vakruk Sveta, Vestnik Znania, saqa saŋata diyen surunallarda, onna berdelbäq aras kenigeläq. Onu tahanan tuğara erejies ketit kumağıların kolbu tigen baran sakalı ırıları kohonnoru ustan ılbıt sürdäq kalın teterättäq. Kini kime eme kıtta iren koran sehergesbitin, tugu eme orduk seňärbitin men öýdäbetpin. Saŋata soğuk kinige ağa oloror sıtar kihi. Aray, kergene soğunan men ehem olus elektäätägine küle tühen baran Tohtara dogor Dmitro Nonoshko diyen kebiher. Onna birde töröbüt doydu diyen kohonu saha saŋatyttan orguy ağan beren tatyk uola Igor Paselskayı ıllapputa. Onu jonolus gereksäbittere. Onna kelegaýdan saŋarar Igor birde datardylapbakka ıllan dura hyppytyn sökbüttere. Sas künolarbıtın kenne ahpıt kinigelerin oburgu masjahykka tiýen tattalan baran agaýak konugunan össölbäk kinigeni agalla. Taatta bir suwan bagayı bay kotunun iyete ıytalahan kördü. Ölüksöndere ıljar suraqtağa qayabyty, kim biler ıljarini sığata otjok öräbedek qadyly. Diyen kebiste uola kinigeleq jahygyn qasyhy oloron. Kepsetiitinen bütte, mileti saŋata soğuk kinige ahpytynan barda. Saqa saŋatyn onna sakalı kohonnortaq teterätimin qahan bagarar ylan ağabyn. Onton atynygar öýdäbet bolanmyn kahammappyn. Any sanatakpyna teteräkkä baryta bolbatagına bydan ökse Aleksey Iliseyevich Kulakovskay kohonnora surullan syldybyttar ebit. Çe, baryta eti kurduk. Soroktora migin bilinge diýeri dolguttallar dagany ağaççyga bukatyn soltata soğuk, ebeter kıreme soltalaqda buluqtarın ehin biligin iteğatilähtik satan çolkaydanmat bыстaq ostoq öýdähünler. Bu üle tosqola atın. Keňnik billibekke sıljan ölbüt mileti soppuronaptan olu suhun naha törekkey dalahany bıragınan sahan orota qahan da umnubat ulahan suryaatçatygar Animpadis Ivanovich Sofuronovka minçuga hysatybyn. Behigi çukaaqtar but Sopuronaptar kuorakka oloror alampa diyen urulaqtar ebit. Saqa saŋatygar bar süllükün kepsänin wonna töröbüt doydunu ol kihi suruybuta ühü. Bilderin kurduk, saqa saŋatygar beçättemmet suruyuların kini attat nuorupas diyen aatanan tahartar buta. Otçoga iti suruyular kinene bolalların men kantan bilemebitey, kiniler kepsetelleritten boluwa. Össö ol alampa miletiga suruybut bir surugun ahpytym. Buka mileti soğar ırığı kohan teterätin du, saqa saŋatyn du ılary jahygyn qasyha sıljammyn bulan ahpytynan barbıt eristin ebitin boluwa. Serige kim kıyarın, sallaka tutur uğrayarın, kanny gere üýrege soğuk kyrjaga semäksin bilegen bukatyn satammat diyen tyllary çolkay öýdübün. Aspıt sayın sakalary ıraqtağı seritigar tutargynanlar ulahan aymalkan bolbuta. Ol günlerge Alı saymanymaň sallaka tutur uğrayıga diýebite kyrjyk bolan taqsan
Бihigin ehilekke bir emäksin ulakhannyk atyra sılжыбыта. Keni gün araqtağı nemes araqtağıtın kıyığa, dir surağa emie ihiller ete. Mileti buka ol tuhunan suruybutun Animpadis Ivanovich Sofronov ahtan aastağa ebite boğulu. Araqtağı bürüstülütten uhullubut atırarın kıtta mileti urukkattan biler kihi bıhıtınan soroğar kime eme kıtta üksün soğotoğun «Отречемся от старого мира, вставай, поднимайся, рабочий народ» диэн уонна да атын ырыалары ыллаабытынан барда. Мен ону үтүктүһэ сатыыр боллум. Соппурунаптары кытта биһиге кыһыннаах сайын үчүгайдык олор буппут, биир да тихии суоҕа, иккис та кыһыммытын бииргэ олоруох буолар этибит, ол кынан баран кенелер күһүнүгэр биһигин эһилиэккэ олорор алааппыйа диэн улахан кыыстаргар күһэн хаалбыттара. Арааһа ол күһүн биһиге эмиэ ыалга хамначчыттыырга кэпсэтэммит тарҕастахпыт буолуа. Ырыа коһоон тэтэрээте миэхэ хаалбыта. Кыһыныгар агам милиэтии көрсөн тэтэрээtin өйдөппүтүгэр «Чэ, Ньукулай илдьэ сырыттын» диэн кэбиспит эте. «Бостой, хас тасыл устата мен ол тэтэрээттэн дьоҥҥо аагаммын улаханнык биһирэне сылдьыбытым. Онтон тыһынча тоҕус сүүсүүрбэ сыллаахха биһигиттэн тоҕус көстөөх, оччотооҕуга олус ыраах чөркөөххө аһыллыбыт маҥнайгы советскай интернатка үөрэне барбытым кэннэ ол тэтэрээт мэлийбит эте. Анимпадис Иванович Софронов тааттаға олорор убайдарын, дьоҥҥо улаханнык ытыктанар Василий Иванович учууталы, уонна кыра үөрэхтээҕэрээри улахан сайдыылаах Роман Ивановихи иккеннерин мин оҕор дäхпүнэ көрүтэлиир этим. Тыһынча тоҕус сүүсүүрбэ сыллаахха Василий Ивановичка өссө үөрэне сылдьыбытым. Милиэтий Соппуронов тааттаға тахсан итиччэ элбэх кинигени урууларыттан икки Софроновтан уларсара эбите буолуо. Ол гынан баран, мин жукаахтарым куоракка олорор алампа диэн урууларын туһунан ордук күөн туттан кэпсэтэллэре эбите дуу. Саха саҥатыгар суруйуулардаагын билэммин дуу. Букатын харахтыы да элик алампабын, мен хайдағара ордук жугастык саныыр курдук өйдүүбүн. Чычымах амматыгар нэһилиэкка суруксуттуу сылдьан тыһынча тоҕус сүүсүүрбэ үс сыллааҕы сааһыары кыһын улуус исполкомугар аяннаан иһэммин үс быраат аҕаларыгар Иван Софроновка баанньа оҕонньорго киме эрэ кытта хонон ааспытым. Аҕатын кытта олорбут Роман Софронов икки ыйдааҕыта балтараалаах уол оҕотун көмөн баран аҕайах хонуктааҕыта бэйэтэ сэллик ыарыттан өлбүт. Онуоха эбиитин оҕонньор куоракка олорор кыра уола алампа ыалдьан балыыһаҕа киирбит сурагын истибиттэр. Сааһын тухары берт элбэх аһыыга абаҕа милкиллибит баанньа оҕонньор саҥа алдьархайыгар дөйөн хаалан баран туга эре өйдүү сатыыр курдук симириктээбитинэн саҥата суох олоҥноон сылдьаахтыыр. Оҕонньор тахсан барбыт кэмигэр лыахтыыр ойоҕо диэн лаппарыйбыт сытыы эмээхсин остуолу хомуйа туран, ити оҕонньор дьоло ситэ туолан өлөр оҥоруулаах буоллаҕына ол куораттааҕы да уола хайдах туох буолара биллибэ дебээт диэн улахан хомолтолоохтук ботугураан этте. Таҥара итэҕэлин быһыытынан киһи үс төгүллээн эрэ кэргэннэниэх тустаах буолан, уонна сокуоннай лыахтыыр тыыннаах буолан бу эмээхсин баанньа оҕонньорго жукаах быһыытынан төрдүс кэргэн буолан кини тыйыс дьылҕатын тэҥҥэ сүксүбүтэ быданнаабыт киһи. Оҕотун уонна кэргэнин аһыытыгар илистибит ыарытыган көрүҥнээх эдэр дьахтар Роман огдообото Натаха киэһэни быһа саҥата суох оһох иннигар умса туттан олорбута. Ол курдук баанньа оҕонньор эргэ балаҕана ыар сүтүккэ ыгыллыбыт кэмигэр хонон ааспытым. Бииргэ төрөөбүт бииҥ, Роман, эдэр сааһын идекатигэр сэллик үөнүгэр сиэтэн аандайды тыттан арахсыбыта. Баар эрэ балтыҥ, Анастасия, бастаан олорон иһэн ииҥҥэ киирбүтэ улахан убайыҥ, Василий. Ойохтоох оҕото утум ситим күн сириттэн күрэнэн көмүллүбүттэрэ диэн илдьиттээбиккин истибитим. Анимпадис Иванович Софронов тыһынча тоҕус сүүсүүр балта сыллаахха аҕабар диэн хоһоонугар ити курдук суруйар. Василий Иванович Софронов учуутал кэргэнэ уонна оҕото тыһынча тоҕус сүүс уон икки сыллаахха чычымакка учууталлаан олордоҕуна кырдьык утуу субуу өлбүттэрэтэ. Роман Иванович Софронов эппитим курдук тыһынча тоҕус сүүсүүрбэ үс сыллаахха өлөр. Ити бүтүн 11 сыл ардайдаах суоллары оҕонньор бииргэ илдьиттиэн сатаммат, дьоннорун туһунан долгуйуутун поэт холбаан хоһуйдаҕа буолуо.
Анимпадис Иванович Софронов тус бәйтин олоға қайдақ курдук ыраханын биһиги билебит. Кайыларыттан да туһааннаах ыччат каалбатах, үс үтүө бырааттан бииддестере да жоллаахтук олорботоҕо тугун сүрүкэтэй. Үс бырааттан саамай ыарахан жылхаламмыттара, элбэх эрэй көрбүттере, кини кыра быраат, аатырбыт суруяаччы Анимпадис Иванович Софронов. Ол эрээри, киэң сирдеринен керэхсään сылдьыбыттара, элбэх дьону биһирээн билсибиттере, айар үлэ өрөгөйдөөх үөрүтүн көрсүбүттере, революция кытыастар төлөнүгэр кыттыбыттара, үрдүк талаанынан өлбөт үөлэммиттере, эмиэ кини эбээт. Тус бэйэтин ыар жылҕатын уһугар тиийэ уйунан сылдьан норут сырдык дьолун диэки ньургуннук дьулуһар сүдүк үүһү киниэхэ айар талаана биэрэр эбит буоллаҕа. Тыһынча тоҕус сүүрбэ биэс сыллаах күһүн Якутскайга киирэммин, интернатка олорон учуутал техникумугар үөрэнэр дьолга тигистим. Ыраах таатта улуухун уһук нэһилиэгин уолугар миэхэ туох барыта олус таулаатан киэркэйэн көстөрөбит ана санаатакка. Биһиги диэки балаҕаттар ааннарынааҕар киэн килэдиспит түннүктердээх үрдүк дьиэлэр. Киһини түҥнэри көтөн аахыкка айылаах сундулуспут туомускай аттар. Уулуссалар икки эҥэрдэринэн сыйыллыбыт каптаһын далаһаларынан табыгыраччы хаампыт наһаа мааны дьоннор олус үтүө хотуттар. Техникум интернатыгар Анимпадис Иванович Софронов салайар, саха маҥнайгы театральнай труппатыгар оонньуур, эбэтэр онно оонньонор оруоллары устар оҕолор бааллар. Интернаттан техникумга барар уулуссаҕа икки түннүктээх эркине быган турар кыра дьиэни ааһан иһэннэр оҕолор манна Софронов олорор дэһэллэр. Онтон каар-караарбытын кэнне техникум таһыгар Марка оонньоон сырсыакалаһа сырыттахпытына биир киһи велосипедынан берт холкутук таярытан ааспытыгар кимэрэ Анимпадис Софронов диэн ботугураата. Мен үчүгэйдик көрбөккө хомойон хааллым. Онтан ыла кинини быстак көрүтэлээн аһартыыр буоллум. Кубаҕайдыҥы олоҕор сирэйигэр субуруйбут уһун муннун аннынан кугастыҥы бытыктаах, сайгытчы көрбүт сырдык характаах, үрдүк соҕус уҥуохтаах, хатыҥыр киһи берт суһал сорукка ыгылайбыт курдук туттан сылдьар. Мин кини соруйууларын аахпытынан үрүҥ туллук эрем өлбөстүүрү, оҕо эрдэххэни, туллук доҕоттору, саҥа олоҕу ыллаабытынан улааппытым. Куоракка киириэм иннинээҕи кыһын 5 класс үөрэхтээх иккис класс учуутала буола сылдьыбытым. Ол сылдьаммын кини жадаҥы Жаакыбын үөрэхтээх уола Миша буолан бай балмаанылаах кыыһын Машаны кэрген кэпсэтэ олороммун, уураһаары гынан эрдэхтерине диэни алха сөйдөөммүн, миэхэ холооно суох үтүө ыал кыыһын кырдьык уураан кэбиһэммин, элекке барбыт эрэйим кыбыстыым эмиэ баара. Быһата мен кинини олус чугастык саныыбын, көрдөрбүн эре долгуйбутунан барабын. Учуутал техникумугар үөрэнэр сыллар бар мен кыралаан үүнэн истим быһыылаах. Комсомолга киирдим. Кыһыл солус диэн куорат үрдүнэн литературнай куруһуак челиэне, техникум иһинээҕи табаарыстыы суут председателя буоллум. Аны аппа оҥор баар нуучча татаар 7 класстаах оскуолатыгар саха тылын үөрэттим. Хотугу ыччатка ыһыакка үлэлээтим, маҥнайгы кэпсээннэрим, ийэ диэн хоһоонум тахсыталаан бардылар. Мин олус сүпсүлгэннээх интернаттан арахсан чуумпу ыалга олорон үлэлиир үөрэнэр өйдөннүм. Оннук ыал көстөн биэрбэтэ. Онтон ким сүбэлээбитэ дуу, кэргэнинэн иккейэҕин олороллорун истэммин, жукаахха наадыйаллара буолуо диэбит бэйэм эбитэ дуу. Мин Софроновтан көрдөһөн көрөргө соруннум. Тыһынча тоҕус сүүрбэ сэтте сыллааҕы ыамыйын бүтэһигин диэки тас аана тэлэччэ аһыллан турар дьиэҕэ көтөн түстүм. Киэн куукуна хоско бэрт толуу көрүҥнээх хотун дьахтар, түннүк диэки хайыспытынан өрүкүйэ үүммүт өлгөн баттагын, ат кырыаччытын курдук бөдөҥ тарааҕынан эһэтэ тардыммахтаан үллэриҥнэтэ турар эбит. Толла санаабытынан күөмэйбин оҥостунан бараммын, Анимпадис Ивановичи ыйыттым. Хотун эргиллэ түһээп чахчы толоохурхаан саҥата суох одуулаһан турбахтаата, мин дьулайбыппын биллэримээри дьорҕоот соҕустук иккиһин ыйыттым. Анимпадис Иванович бардо. Бар буоллаҕана итиннэ буолуо. Хотун түйөһүн түгэҕэттэн эҥсэн ыпыраас куолаһынан хайдаҕаре сэниир хабааннаахтык өрө күөжүтэн саҥарда,
Уонна томорон тарахтаах нарын илиитинен сабыылаах ааны ыйан кэбистэ түннүк диэки түҥнэри хайыһаат тараанан далбаатаммытынан барда. Мин хотунтан көҥүллэппикке холунан уонна киниттэн куота да таарыя ааны тоҥсуйбакка эрэ аһа баттаан иһирдьэ киирэн хааллым. Боруҥуй соҕус киэн хос түгэҕэр сибилигин аҕай хас да киһи сэһэргэһэн тарҕаспытын курдук чуоҕуһан турар 5-6 олоппостон биирдэригэр Олимпадист Иванович икки илиитин холбуу туттан нилбэктеригэр кыбыппытынан умсан өрүйэн миэхэ көхсүнэн олорор эбит. Мин тиийэн оргуй, дораба диэтим. Кини олорор быһыытын уларыппакка эре көхсүн иһигэр бүтэйдик этте. Дораба, олор. Мин олорот учуутал техникумугар үөрэнэрим, комсомол хаһыатыгар үлэлиирим, саҥардыы суруйан эрэрим, тааттаттан сылдьарым туһунан, симиктик кэпсээн иһэммин, кини сэҥээрбэтэҕиттэн тохтоон хааллым. Саҥата суох олоро түстүбүт, онтон кини нөрүччү туттубутунан олорон, итинээн миэхэ тоҕо кэпсээтиҥ диэбитти, харагын кырыытынан мин диэки көрбөхтөөбүт кэмигэр түбэһиннэрэн, сүрүн наадабын эте оҕустум. Эн миигин дьиэҕэр олордуоҥ эбитэ буулуу дуо. Суох, кини өрүһүспүт курдук эте охсаат илгистэн кэбистэ. Соҕотоҕун олорор чуумпу коһубуларым буоллар, баҕар тугаме суруйуом эте. Суох доҕор, диэтэ кини салгыбыт быһыынан мин диэки хайыспакка эрэ көнө түһээт. Мин бэйэм да хайдах ыал буолан, хайдах киһи буолан сылдьарбын билбэкке олоробун. Бу дьэбирсиэ чуумпурбут дьиэҕэ киирэ сылдьыбыппын кэмсинэ санаабытынан мин тахсан бардым. Тасааны ыга сабан куукунаттан хотун баран хаалбыт. Ол иһин толаа сулахан тараагынан өлгөн баттаган эһэтэ тардымактыыра олус ыгым. Итинне буолоо диэн өрө күөжүтэн эппите олус тоҥуй этэ кини чахчы ыгылыйан турара. Кэнники элбахсыллар аспыттарын кэнне билбитим кинилер ити кэмҥэ арахсыбыттар эбит. Онон мин Олимпадист Иванович Софронов саамай ыарахан күннэригэр букатын табыгаһа суохтук таарыйан ааспыт быһыылаахпын. Олимпадист Иванович Софронов эрэйдээхтик олорбута. Уонна ухулуччу талааннаахтык айбыта биллер. Атыттары үөрдер жоллуу райымны тустааққа бэйэтигэр улахан эрэйинэн Илистинан айыллара эмиэ биллер суол. Дьиҥ талааннаах киһи баҕата дьулуура кини аяр үлэтин мэлчи куотан инники угуйан иһэр. Хайдах эрэ аяннаан иһэр массыына уотугар маарынныргадылы. Массыына төһө да сыыдамны хоодуоттук барбытын иһин бэйэтин инники уота куота көтөн иһэр. Талаан дуоһуйбат төлөннөөх баҕатын дьулуурун мин итинийэхэ маарынна тасаныыбын. Талааннаахтар бэйэлэрин кыйыыларын ситэс тымматтарын төрдө арааһа итиннэ сытара буолаарай. Талаан ситиһиитэ төһө да улаханын иһин талааннаах тус бэйэтин баҕата дьулуура өссө ордук улахан. Онон кини өссө да толору дуоһуйбаттаах буолан иһэрэ Сэрии уонна эйэ курдук аандай дуулуканнаах айымньытын арай биир киһи ситэс тыммакка, бутуаҕааттаах киһи ааҕыында саатар элбэхлахсыырай диэн турардаах. Ол Лев Николаевич Толстой бэйэтэ этэ. Дьиҥ талааннаахтар бэйэлэрин ситиһиилэринэн хаһандаҕаны толору дуоһуйан хаалбаттар. Толору дуоһуйуу диэн кинилэргэ инники угуйар уот умуллуута, өссө үрдүгү кэрэни аяр өрөгөйдөөх өйсанаа өһүүтэ, айымньылаах аартык сабыллыыта буоллаҕа. Дьиҥэ суруяаччы төһө талааннаах да соччонон ордук кичэйэн эрэйдэнэн үлэлиир. Олимпадист Иванович Софронов өлбүтүн кэннэ бэчээттэммит хоһоонноруттан көрдөккө, кини бэйэтин сайдыытын наһаа намыһаҕынан, аяр үлэтин олус мөлтөҕүнэн ааҕынан, уонна киниэхэ кини чуга саймахтарыгар мэлдьи араас өлүү алдьархай аргыстаһан иһэриттэн илистэн элбэхтик муҥатыйар мунчаарар эбит. Ити хоһооҥҥо өтөн киирбит муҥатыйыы мунчаарыы тус бэйэ күннээҕи ологунда тумну батаҕа, тупсар батаҕа чахчы. Онон бу үрдүк талааннаах үтүө киһи өйө сүрэҕэ бүтүннүү аяр үлэтин кыайан этиллибэт эрэйинэн дьулуурунан дириҥник нөөлүйэн сылдьыбытын тутатына толорой дөбөтөх туһугар доҕоруу кэргэни да туораттан хойутаан хомноору былыр үрэллибит эргэ өтөх кур бөҕүн сахсыйа сатыахха сатаммат. Өбүгө көлүөнэлэр үрдүк талааннаах дьонноро дьоллоох олохтуһун туойуҥ диэн биһэхэ хаалларбыт кэскиллээх кэриэстэрин тириҥ махталынан толорорго эре дьулуһуох тустаахпыт. Нөҥүө сыла саҕаланыытыгар кини хаайыллыбыт сураҕа иһилиннэ. Ол сайын соҕуруу көскө барбыт үһү диэн буолла,
Күһүөрү мен Москваға үөрене бардым. Кеннеки саха сирин пионердарын салайар биллилээх үлэһит буолбут Никоновы, билиңҥи профессор Романовы, Корнилованы, уонна да атын үөренер ытчат дьону кытта аргыстаһан аяннаатым. Ыйттан ордук кэмнээх сынталханнаах ухун аян эте. Лена өрүс улахан борохотугар онно аан маңнай олордубут. Автомашинаны, темир суолу, улахан кораттары аан маңнай көрдүбүт. Иркутскайттан Усть-Кукка туғара тахағаһы аҕалан баран төннөр массыынаҕа түбэһэммит, үөрэ көтө аяннаан истибит. Ол истэхпитине биир дэриэбинэҕэ винтовка саалаах эдэр бурят киһи тохтотон, быһаҕа сугуулаах куулу массыынаҕа өрө быраган баран тахсан олордо. Балачча аяннаамахтаан баран массыынабыт тоҕара тохтуу түспүт кэмигэр, саҥа аргыспыт шофёрга, үөһээттэн өҥөйөн олорон берке боччумнаан этте. Иркутскайга тиийдахпитине дьону биирдии көрөн түһэрээр, мин сыаналаах малы илдьэ иһэбин. Куттаныба табаарыс, биһиги уоруйахтар буолбатахпыт, үөрене баран иһэр дьоммут, диэтим мин дьорхоот соҕустук. Эһигини сахалары мин билэбин, саҥардыы манан эһиги дьоҥҥут көскө барбыттара. Өссө биир суруяаччыгыт баара. Мин өһүргэнэн өрүкүйэ түстүм. Онтан ыла аргыһым биһикки уһун суолу быһа этиһэн аяннаатыбыт. Кини нууччалыы тылынан жиҥэ мөлтөһүөр соҕус киһи буолан баран, олус кырыктаахтык туттар. Мин утары хардарсан иһэбин. Дьону мардыгар күлсэллэр, ардыгар миигин буойан ботугураһаллар. Саҥарыма диэтим мин эйиэхэ, эн миигин олус кыһытыма эрэ, аргыс өрө баргыйбытынан винтовка прикладынан массыына түгэҕэнлигийбэхтээнылар. Эн миэхэ винтовканан соохурханыма, мин советскай киһибин, өстөөх буолбатахпын. Хаста чаас устата этиһэн улаханнык илистэн бараммын кемиэхэ да тухайбаккаре оргуй еттим. Иркутскайга түһүөм да бу табаарыс сулуспалыыр сиригэр тиийэм. Сахан оруотун бүтүннүү үөхтэ, миэхэ винтовканан дипдийдэ. Киһим тутаах баран хаалла. Балаччыр саҥата суох соҥуоран олорон баран Володя Никоновы кытта тугара оргуй кэпсэтте. Онтон биир тохтобулга Володя миэхэ ботугураан этте. Комсомолес эбит диэн соһуйда. Суолга кыратык айдаарсыбыты үҥсэ сылдьыбатыгар сүбэлээ. Мин олус омуннурбуппун билинэбин диир. Чаколя, кырдьык хааллын, энда уурай. Итинтан ыла аргыһым биһикки саҥата суох көрсүмэхтээн кэбиһэ иһэммит улам мичээрдэһэн бардыбыт. Сүрэҕим сылыйан хаалла. Дьиҥэ ис киирбэх эйэҕас баҕайы киһиэбит. Этиһии үксүн кимда иннин биэрбэтиттэн, уона табыгастаах тыл дөбөҥнүк этиллибэтиттэн олус уһуур дириҥиир эбээт. Үс сыл сүр дөбөҥнүк ааһа охсон, мин Москва иккис университетын, кэргэним буолбут Люба Корнилова, Ленинградка Герцен пединститутун бүтэрэммит, тыһынча 931 сыллааҕы күһүөрү сайын дойдулаан иһэммит, аҕайах хонукка Иркутскайга тохтоотубут. Хассыарда Усть-Кукка барар массыына биһигини ылар буолан үөрэн сылдьаммыт, Якут представительства олбуорун иһигэр Анимпадист Иванович Софронову көрөн соһуйдубут. Туоҕара табаардаах жааһыктары, кууллары ыскалаакка тасыһа сылдьар эбит. Улаханнык көтөхтөрбүт, хара үлэһит киһилии таҥныбыт. Ол гынан баран бэрт-сэргэх көрүҥнээх, сүр имигэстик туттар хаптар, бииргэ үлэлиир дьонугар тугара саҥарбахтыыр. Аатын ыҥырбытынан аттыгар тиийбиппитин эйэҕастик доробулаһын көрүстэ. Любаны аҕатынан Корнилов учууталынан билэ оҕуста, миигин отча быһаарбатар даҕаны билэр курдук тутунна быһыылаах, кэпсэппэхтии түһээт, киэһэ кэлээриҥ диэн олорор дьиэтин ыйан баран, таһаҕастаах жааһык аҥар муннугар түһүспүтүнэн барда. Ити үлэтинэн чахчы үлүһүйбүт, көх нэм буолбут, көтөҕөллүбүт көрүҥнээх. Куорат кытыытыгар бэрт элбэх киһи олус кыараҕастык олорор самналлыбыт эргэ дьиэтин киэһэтигэр биһиги арытча буллубут. Кини ханнык эрэ хара үлэһит оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ олорор эбит, бииргэ чэйдээти бит. Емельяна Ярославскай көмөтүнэн көскө сылдьыахтаах кэмин иннина босхолонон Иркутскайга кэлэн олорорбута сылаҥаарыттан ордубут. Иркутскайга кэлэн саха дьонун көрөн сахалыы тылынан кэпсэтэн улаханнык үөрэн сылдьар кэмэ. Үс сыл үөрэң-түөрэң эрэй эгэлгэтин эҥэрбинэн тэлэйэн, кыһалха кытаанагар кыттыһан сылдьан балаҕадайан бараммын. Уркуускай куоракка уруйу көрүстүм, киһилии кэпсэттим. Төрөөбүт дойдум төлкөлөөх ологун ирдээн истэммин. Уҕарыйдым, уоскуйдум, абранным, астынным, сэргэхсийдим, чэпчээтим. Ити курдук суруйбут эбиткини Иркутскайга кэлбитэ түөтый буолбутун кэннэ,
Тыһынча 931 сыллаах муус устар хүрбе биир күнүгер. Ол эрээри Лена өрүһүн көрдөр Якутскайга төрөбүт тааттатыгар тииддер. Кени толору жоллонуох сите өрөгөйдүөх эбит. Кири тахсы сүпсүнүһү ортотугар отча тениен сэхэргэһи тахсыбата. Олус ыйыталыһыахпытын биһиги тардынабыт, бэйэбит сонурхатар кэпсээммит эмиэ кэмчига дылы. Толору жоллоох дьон, биһиги сарсыарда дойдубутугар көмүл көтөн хааларбытыгар сүрэҕэ көҕөйэн кини ордук мунчаарар быһыылаах. Күнүс сэргэхсийбитэ уурайан илистибит долгуйбут көрүҥнээх, дөрүн дириҥни күөһэ тыыммахтыыр уонна тоҕо эрэ аҥардыы лиитинэн хардарыта ньилбэгиттэн таянан баран, икки силиитин тарбахтарын төбөтүнэн ыыраахтарын быыстарын сууралаамахтаан ылыталыыр. Барарбытыгар атаара тахсыста. Барастыылаһаары тураммын олус килбектигеттим. Бу кайык харчы дуомалан хаалыың эте дуо Анимпадист Иванович. Кебиис диитүстэ кини соһуйбут курдук. Камнастан элик жоңго эһиэхэ бэйэҕатыгар да кэмчи буолуо. Мен ити ону маны үлэлэспите буоламмын аяхпар син булунабын эбээт. Хата туга эмэ соруйан ыытарым буоллар хайыахтар эбите буолла. Санаам өссө да хаалбат эбээт өрүү. Че бырахайдарың дойдугутугар үчүгэйдик тиийиң. Ол буор аяган чанчыгар өйөнөн туран хаалла. Иркутскайттан тыһынча 933 сыллаакка сайын кэлээп тааттатыгар тахсан балачча өр сылдьан киирбите. Ол аянын соолун кохоонугар колбаан испидебит. Уркускай куораттан уолускан аяннаах массыына сыарханан барылатан кэлэн, үс үөстээх өлүөнэ эбэбэр өҥөс гына түспүтүм үчүгэйин, сүрэҕим жалкыйда сүһүөҕүм хамнаата. Онтон ахталханнаах төрөөбүт дойдута социализм соолунан чалгыйа сайдан эрерин, илэ хараҕанан көрөн, долгуйа үүрбүтүн дойдум дорооба диэн үтүөкэннээх улахан кохоонунан кохойбут. Дорооба дойдум, тоҕотун тоҥоома, туохулуу сураама, туората көрүмэ. Аңы халлаан анныттан аяннаан, сылаян сындалыян, ахтан аймаһыян эйиэхэ эргиллэн кэллим. Эн ньууруң тутууларынан тупсан, сирэйиң ситиһиилэринэн киэркэйэн, үрдүк үүнүүлэринэн үрдээн, илэ чахчы көммүккүттэн, этим сииним итийэн, эҕэрдэ истиҥин этебин. Кини доруобуйата улан мөлтөөн иһэр, сэллик диспансерыгар эмтэнэр, сотору сытан хаалыталыыр. Ол үрдүнэн өрүһүспүт курдук аяр үлэтин үлэлиир, жоҥҥа сэргэҕэ мунньахтарга сырыттаҕына күүһүн түмүнэн сэргэхтик, сэниэлээхтик туттасатыыр. Тыһынча 934 сыллааҕа олонньуга саха советскай суруяаччыларын союһугар ыларга көрдөһөн, социалистическая Якутия хаһыакка биллэр аһаҕас суруга таҕыста. Союзга кандидатынан ыллыбыт. Александр Сергеевич Пушкин аатырбыт сэһэнин, капитан кыыһын тылбаастыыр, саҥа пьеса суруяр. Сотору да көстөр сордообуттен бюрократизм туһунан улахан кэпсээни суруйбута кыһыл ыллыкка бэчээттэннэ. Суруяаччылар бырабылыанньаларыгар сылдьыталыыр этэдэ, отчон аҕалыйан олорбат, кими эмэ кытта боччумнаан сэһэргэспэт быһыылааҕа, үксүн куолутунан туох эрэ суһал сорукка сылдьар курдук киирэ түһэн тахсар буолара. Биирдэ кини, «Хая, оттон мен капитаным кыыһа турдаҕа дии» диэбитин Муадархан ыйыталаһан бараммын кыбыста санаабыппын өйдүүбүн. Анита суох атаҕастанан сылаян сындалыян, ахтан аймаһыян эргиллэн кэлээт, дорооба дойдум, тоҕотун тоҥоома, туохулуу сураама, туората көрүмэ, диэн суруяр буола уядыян сылдьар, уонна эт хаан өттүнэн олус илистибит киһи эте буоллаҕа дии. Оттон биһиги эрэйи билбэтэ хадерчэгиэн дьон, бэйэбит этиһэр эйэргэһэр айдааммытыгар буоламмыт, киниэхэ ордук эйэҕастик сыһыаннаһыах тустаахпытын умнарбыт тэбитэ буолуо. Ону кини туората көрөллөр дии санаан туоххаһыйан эмиэ сөпкө дылы эбит, аны санаатахха. Ону ким билиэй? Тыһынча 934 сыллаакка советскай суруяаччылар маҥнайгы сиэстэригэр сорох национальный республикалар суруяаччылара бэйэлэрин иннилэринээҕи көлүөнэ суруяаччылары критикалаабыттара. Онна мен эмиэ Платон Алексеевич Оюнускай айымнытын сөпкө уһулуччу чорботон айхаллыырым тэҥинэн Алексей Елисеевич Кулаковскайга уонна Анимпадист Иванович Софроновка сыыһа сикэмmäхтээн ааспыт аньыылаахпын. Бука литература урукка өттүн сирдэххэ эрэ аныгы ситиһии ордук арыкайдык көстүөн курдук кыараҕастык өйдүүрэбит буоллахпыт буолуо. Итини омнолуу саныырын Анимпадист Иванович Софронов меха биирда да биллэрбэтэҕэ. Өссө маннык баара.
Эмие ити сыл күһүөрү кыһыныгар саха театрыгар биир киэһэ литературага аналлаах мунньах буолбута. Арааһа ойуунускай литературнай үлэтэ уон сэтtä сылын туолбут юбилейин түмүктээбиппит эбитэ буолуо. Кэргэнин биһикки онно баран иһэммит Анимпадис Иванович Софронову ыҥыран ааһар өйдөннүбүт. Мунньах туһунан кини тугуда билбэтэх биир хоноһо киһитинин иккейэҕин олорор эбиттэр. Тиэтэйэн иһэр дьон киирээт ыҥырарбытын кытта кини бэрт улгумнук таҥныбытынан барда. Тугуда саҥарбакка кириэн олорор хоноһоҕо мин каһамматым, арай бөдөҥ бэйэтэ олус жүдэйэн таҥаһа наһаа кэҥээбитин, уонна уһун синньигас сотолоругар кыараҕас түнэ этэрбэстери тиирэ кэппитин бэлиэти көрөн аһардым. Театрга баран иһэн соҕотоҕун хаалбыт хоноһо кемин дьай ыйыттым. Ити мин аҕам быраатын оҕото Милетий Соппуронов диэн киһи. «Тый, ити Милетий дуо» диэбитинэн мин тохтуу түстүм. Оттон былыр биһиги дьукаах олорбуппут дии, билсибэккэ хааллахпыт. Милетий, билбитин дэһин дэбигис кэпсэтох субат киһи, уһугулаан сылдьаахтыыр. Санаатыгар эмтэнэн көрөөрү киирэн баран, тугуда туһаныы суох буолан хассын тахсаары олорор. Милетий дьакырдьык, оччо аламаҕайа суох тоҥкуруун соҕус киһи этэ. Кинигэттэн ылбыт киэҥ билиитин туохха да туһата суох иинигэр илдьэ барбыт киһи буолуохтаах. Саҥардыы силис тардан эрэр саха литературатын сылаастыынынан аан маҥнай умсугуппут үрдүк öҥөлөөх киһибин сүүтбэччэ сылынан көрсөн бараммын билбэккэ, биир тылы кэпсэппэккэ аһаран кэбистэҕим ити. Мунньахха тиийэммин кими эрэ да кылаатын кэнниттэн тыл этербэр, ойуунускай литератураға хара маҥнайгыттан революция төлөннээх паятын быһытынан киирбитин бүтэһиктээхтик да кастыыр сыалы туроруннун быһылаах. Ырыы коһаан диэн тыһынча тоҕус сүс сүүрбэкки сыллаах хатахсыбыт, саха литературатын маҥнайгы кинигэтигэр былатыан ойуунускай интернационалы сахалыы тылбаастаабыта, уонна кини көҥүлүн ырыата дирбиан-дарбыан киирбиттерин эттим. Оттон кини иннине суруйбут, киниттен аҕа саастаах икки паят, ол кинигэҕэ киллэрбит коһоонноругар пролетарскай революция туһунан биир тылы эппэтэхтерин олус бэр киһиирбин биллэрдим. Хаһан биһиги атыттары сирбэккэрэ кими хайхаабыппыт баарай. Театртан эмиэ бииргэ кэллибит, кини өссө биһиги хоспутугар киирэ сырытта. Өлөөрү сылдьар быраатын кытта тиһэх киэһэлэрин бииргэ олорду бакка, мунньахха ыҥыран илдьэн бараммын хомуруйа саҥарбытым куһаҕанын миэхэ бука кэргэним өйдөттөҕө буолуо. Ханныгын дэһин мин кэмсине саҥардым. Онуха кини олорбохтаан баран оргуу иэтте. Оттон кырдьыга да оннук буолуу буоллаҕа дии. Ол булатыан революционерынан да, талаанынан да биһиэхэ холооно суох улахан киһи бэät. Киниэхэ тэҥнии да барар оччо табыгаһа суох ини, чоҕунан оргутуллар сылабаары көһөтэриттэн эйэҕастык аккаастанан оргуй тахсан барда. Литература урукку үлэлэрин сыаналыырга, кинилэр история хая кэмигэр кэрдиитигэр суруллубуттара хаяан да аахсыллыах тустаагын кини табатык өйдөөбүтэ ырааппыт киһи эбит. Мин даҕаны кэпсээннээх кэмчэ эрдэҕинэ кэрэхсэтэ сылдьар кэммэр кэлэҕайдээбэт кэпсээннээх тардыылаппат саҥалаах, дьукка тойуттаах эпчиҥнээх этэр тыллаах этимэбэät оҕолоор. Мин сураҕа суох олорон соҕотоҕун суруйбуппун аата суох сылдьан аҥардастыы саҥарбыппын, этитиита суоҕар ээри эт тылбунан эппиппин, ыйааҕа суоҕар ээри ырыа диэн ыпсарбыппын, хонугун холобурдаан баран хоһуутун хостооруҥ. Бириэметин билэн баран бэттэҕин билгэлээриҥ, сылын сыаналаан баран сыыһатын ырытаарыҥ, күнүн ааҕан баран күлүү оҥостооруҥ көмүс доҕотторуом. Уонна кини миэхэ тоҕо хомнооботоҕун бэккиһиибин. Хайдах эмэ ону баһаарыахпын баҕара саныыбын. Кини Платон Алексеевич Ойунускайы киһи да поэт да быһыытынан уһулуччу дириҥник ытыктыырын, сөбүлүүрүн бэйэтин коһоонноро чуолкайдык туоһулууллар. Холобур махтал диэн Платон Алексеевич Ойунускай аатыгар анаабыт акрастиiҕын өйдүөҕүҥ. Эбэтэр ини биидиэн коһоонунан суруллубут сэһэнигэр бэйэтин аяр кыаҕа мөлтөҕүттэн муҥатыйан баран Ойунускай уһулуччулаах талааныгар умсугуйбутун ылыаҕыҥ. Арайа тастаар, илбистээх тыллаах, илбиргэстээх атиилээх, былатыан бырааппыт тупсаран, чочуян, ыраастаан ыпсаран, ялҕарытан таһааран, дьүһүннээн үтүгүннэрэн суланан суруйуо эбитэ буолуо. Аны баҕар Ойунускайы ытыктыыра, сөбүлүүрэ олус дириҥиттэн, Ойунускай талааныгар чахчы сүгүрүйэр буоллахха, бэйэтин суруйууларын солуута суох сирэри да тулуяр,
Бырастыгынар күүһү кини булунара эбите буолаарай. Бирде Илья Дорофеевич Винокуров чагылкан оччолорго саңардыы суруян эрер сүүрбэччэлээх уолчаан Софроновка сылдьан арыгынан күндүлэппитин туһунан үөрен көтөн кэпсээте. Софронову чахчы улаханны кытыктаан кини болхомтотун ылбытынан көн туттан кэпсиирда мен ону сөбүлээбэтим. Буоян көрбүппин истибете. Сарсыныгар дуу, өйүңүтүгар дуу, миигин кыһыта таарыя. Ол күндүлэтиитин туһунан өссөрдук кэпсээн өрүкүтте, күллэ салла. Онтон аҕайах хонон баран бырабылыанньаҕа соҕотоҕун олордохпуна Анимпадист Иванович Софронов киирен кэллэ. Хайдағара кэхтэрбэхтэн быһыттаҕастык саҥарталыыр, дьалкылдьыччы хамнаталаан ылыталыыр, холуочук быһылаах. Ону маны кэпсэппэхтään иһэммин эттим. Анимпадист Иванович иккейэҕин көрсөбүччэ минэйэхэ биири этиимэре. Тугу доҕоор, диэн кини Сергий түстэ. Эн ити арыгы диэн аһы таптыыр буоллаххына бэйэҥ соҕотоҕун аһаатар гунордук буолуо этэ. Ол мин арыгыбыттан ким алдьаммы түһү доҕоор, диэн кини мин диэки жүккүйбүтүнэн олорон саҥата чиҥии кырыгыра түстэ, бытыгын туора соттумахтаата. Ол мин соҕотох бэйэм соруммуҥум буолуо этэ. Онуоха атын кимдан аадата суох. Бииредер бэйиэт Софроновка аргы истим диэн кэпсээн оҕоста сылдьар, ити куһаҕан. Оҥоһуннун даҕаны, баҕар кимэме миэхэ сылдьыбытта буоллун, кыратык баҕар испитта буолуохха, дьэ онуоха туох баарый. Эн миигин ол туһугар мөҕөн сэмэлээн таһараарыгынаҕын дуо. Арай онтон мин эрэйи буруйу көрбүт сордоох муҥнаах киһи ытаан соҥоон барыым. Ол үчүгэй буолуо этэ дуо. Соох, бука куһаҕан буолуо этэ. Кырдьыга эн оҕо буолбаккын дуо. Миигин möҕөргөр, сэмэлииргэр, арыы эрдэ буолаарай, табаарыс. Möҕөн эппэппин эбээт, Анимпадис Иванович. Аны ыччата арыгынан иирдэнерэр диэн аатың барара итэҕэ сүһү дуо. Туохтаа. Бэйэрэ, хайдаҕай. Ытыһыгар сүүһүн өйөн, умса туттан олорбохтаан баран көнөн кэллэ. Арааһа, оҕом мин ааппын харыстаан этерин сатаан өйдөөбөккө, өһүргэнэн өттүкпүн тосту түһээри олорор дууһа эбиппин дуу. Хайдахтуу. Арааһа оннук эбиттии бадаҕа. Дьэ, буолаахтыым. Оччоҕа эн сөпкө этеребиккин юкулай. Мин өйдөөтүм. Бэйи, хата мин барыым, эн үлэлээ. Саамай сөп. Туран сирэйэ сырдаабытынан күөрэччи туппут илиитинэн сапсыйбахтаата, онна оргуй тахсан барда. Тыһынча 935 сыллаах сайын Платон Алексеевич Оюнускай 3-4 сыл Москваға олоран аспирантураға үөрэнэн филологическай наука кандидата буолан кэллэ. Кениге издательствотыгар бэрт аҕаях киһилээх олус сэмэйтерээһиннээх көрсүһүү буолла. Республика салайааччаларыттан Совнарком председателя Шароборин сааһынан отуччалаагары буолан баран Норуокка кегник биллэр ытыктанар киһи баара. Банкет диэн аяк муңунан арбанар баһаам аһыырдаах иһэрдээх, ардыгар маргырдаах да буолан тахсар баарагай малааһыннар оччолорго диэлие илик этилер. Быһата арыгы кэмчи чэйдэлэй. Анимпадист Иванович Софронов олус килбиктик туттан баара суоҕа биллибэттик олорбута. Аһы үөлү кини урукку кэргэнэ Евдокия Константиновна Гоголева дьаһайар. Мен кинини онтон долгуйар буоллаҕа дии санаабыппын өйдүүбүн. Платон Алексеевич Оюнускайы дойдутугар этэҥҥэ эргиллэн кэлбитинэн, уонна учуонай буолбутунан аҕардэлиир киниэхэ бары үтүөнү баҕарар тыллар этиллэллэр. Арай бииддэ кимэрэ этэн бүтэрин кытта Софронов мин санаабар, өһүргэнэргэ оччо чуолкай төрүөтэ суох, уҥуоҕа хамнаабытынан туран кэллэ уонна куолаһа титирэстээн ылала саҥарталаан барда. Чэ, ите эмиэ мин куһаҕаным хостонооругунна быһыылаах. Мин куһаҕаным тоҕо баранан биэрбэти ити. Дьиҥэ мин тугу оҥорбут киһи сылдьабыный-бу. Мин ону быһаартаран истиэхпин баҕарабын. Дьэ ону этэн кулуҥ, эһиги миэхэ. Дмитрий Кононович Сивсев дьиэҕэр илдьэн биэриим диэн көрдөһөн бутугураамахтаата. Ону Софронов ылына оҕуста Сивсев кинини хонноҕун анныттан өйүү тутан илдьэ баран хаалла. Ити күһүн Анимпадист Иванович өлөр охтуутун охтубута. Алтынньы бүтүүтүгэр сэллик диспансерыттан келер сестра көрүүтүгэр аҕайах хонукка дьиэтигэр сытта. Суруяаччылар правленияларыттан секретарбыт Винокуров даадар мэлдьи сылдьара хаста да Оюнускай бара сылдьыбыта. Букатын уһугулаабытын кэннэ биир киэһэ Оюнускай даадар уонна мин буоламмыт суруйууларын испиэһэхтээн тута бардыбыт. Өлөн эрэр киһини тиһэх көрсөрдьонтон атыннык, кини өрүөрийдаҕана, эбэтэр эмтэнэ бардаҕана илиинэн суруллубутунан сылдьар үлэлэрэ, сүтэн оһон хаалалларыттан харыстаан,
Ура сылжары ыла кэлбит дьон быһыытынан туттабыт. Ол иһин ойуунускай урукапистары биирдии ылан ааттарын ааҕыталыыр, уонна аафтары кытта уруккуттан эйэргэһэ үөрүйэх киһи быһыытынан оонньуу таарыйа сыана биэртэлээн иһэр. Дьэ бу дьиҥ чахчы үтүө суруйуу буолар. Бу даҕаны ортону быдан үрдүнэн үлэ. Оттон бу да син тыыппалаах соҕус айымньете доҕоор. Оттон бу дьиҥэ оччо чиҥник сааһыламматах сахсархай соҕус пиэсээбитэ буолу эбээт. Анимпадист Иванович ынчыгын быыһыгар бэркэ сэргэҕэлээн иһиллии сытар өссө дөрүн мичик гынан ылыталыыр. Испиэһэк бүппүтүн кэннэ остуолга дьаарыстанан турар урукапистарын одуулаһан сытан сүр чуолкайдык этте. Доҕоттоор, эһиги сүтэрэн оһорон кэбиспэт дьон иниги тоттон. Суох доҕоор, дии түстэ онуоха ойуунускай. Тугуң тылай доҕор, барыта суу бу курдук ууруллан сытыы буоллаҕа дии. Аны мин үтүөрэн хааламмын, эһиги сүтэрэн оһорон кэбиһэҥҥит биһиги иирса сылдьабыт эрэ хайдах. Суох доҕоор алампа, оттон суу бу курдук эйэхэ бүүс бүтүннүү ууран биэриэхпит буоллаҕа дии. Ойуунускайдаах даадар тоҕо эрэ дьукаахтар хосторугар тахса түспүт кэмнэригэр мин остуол аттыгар соҕотоҕун олорон хааллым. Ол түгэҥҥэ Софронов мин диэки кыҥначчы туттан оргууй эҥсэн этте. Ньукулай, эн миэхэ биирдэ да сылдьаахтаабат этиҥ эбээт. Уонна эмиэ төбөтүн көннөрүнэн дьиэ үрдүн диэки хайыһан сытан ынчыктаабытынан барда. Мин тугу да булан саҥарбакка хааллым. Сарсыҥытыгар дуу, өйүҥүтүгэр дуу, алтынньы хүрбэт үөт күнүгэр кини өллө. Аҕайах киһи буоламмыт, сыарҕалаах акка тиийэн таһаараммыт көмнүбүт. Уҥуоҕун үрдүгэр Платон Алексеевич ойуунускай тыл этте.